Mohon tenang adik-adik. Makasih sudah jinak. Informasikan kepada panitia, minta air minum untuk di atas panggung. Terima kasih. Ayo. Ayo. Lah, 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 lah. Ayo. Nyolong setat, Yoli. Nyolong setat. Kalah, kalah. Ayo, Mas Haji. Ayo. Ayo, Mas Haji. Oi. Lah, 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 lah. Piye? Lah, lah, lah. Lah. Walah. Ayo. Taris, taris, taris. Taris, taris. Sungkem. Ah, yo, Le, sungkem, Le. Tarik, tarik, saya antre, antre, antre. Ayo, antre, antre. Sing wes, antre. Ayo. Jo lali konco no, Le. Goncang dulu penonton, biar tambah semangat. Ayo. Ayo, Mas Haji. Yo, ngadep sih. Woi. Ayo, Mas Raja. Offside, offside. Kelewatan, bablas. Kepala kan kau jungkir sini jadi babi dah. Madai cak itu, pelan-pelan bae yo, Bu, yo. Ada asuransinyo soalnyo. Kalau aku ado BPJS. Hah? Ado KIP. KIP, KIP. KIS. Eh. Rene, Mas. Rene sih. Coba ucap dulu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mangko kito ni banyak saweran. Ya, emang begitu. Jangan semangat ya. Tetap menyerah. Agak terpleset, anu sakit aja gitu. Iya, anu sakit. Padahal aku lah pleset dulu. Tidak, ini acaranya apa, Mas Arka? Tunggu. Hah? Mana sunatan pengantin dua kali habis? Nah, itu kau tahu. Dah, Cak, ini. Tahu kan kau acara apa ini? Tahu kan? Iya, berarti acara nikah lu ya? Iya. Iya, enak, susah nian. Ah, cak itu dikit maksud aku tu. Iya, budak. Mana dong? Cak dak diaku itu aku di sini. Jauh aku dari Palembang. Iyo. Acaranyo nikahan. Doai apo? Kok kono? Oh, beber. Oh, cekel. Wis. Cekel, yo. Susu ndi, Pak? Susu ni ado. Wah, wah, asem, wih. Eh. Hah? Siapo? Ini acaranya apa, Mas? Nikah. Weh, nikah, yo, weh. Doa ini, pengantin. Doa ini. Apa? Doa apa? Doa makan. Doa makan, dia dak tahu aku ni. Iyo, maaf lah, dia dak tahu Kristen ni. Yo, sebelumnya perkenalkan, nama saya Aji. Nama you siapa? You dan when? No. You dan I. Oh, iya. When, pala kau, when. You dan when. You dan when. You dan I. Nah. I itu aku. Ya, seperti itulah. Aku tuh kulo. Kulo itu apa? Rondo. Hei, kau rando, kau tuh dudo. Aku jando. Iyo, apa? Yang share sama Mas Arka, apa seneng sama Mas Arka, lah punyo anak duo. Oh, gila, tangkep kau, Cuk. Tengok, Cuk. Terpeleset di situ tadi. Tangan kau ku masuk. Ini apa dia ini? Hai. Nah. Ih, ih, ai. Ya. Oh, kotak di bae kau ni. Ngomong apa? Iya. Ngomong apa? Oh, bisa. Ada apa? Apa? Nah, kalau ini pengganong iPhone. Dak apa-apa emang cak ini. Dari kawan lahir. Doble, doble. Ganong ble. Mas doble. Nih, ganong dhisik, ya. Ini loh. Artek. Prabu Singo Balong. Prabu Kliwongi. Iya, ya. Nak dilanjut apa idak, Bu? Dilanjut apa idak? Lanjut. Lesu katek nyawer. Kami capek-capek. Bisa juga aku nunjuk dompet bae, idak nyawer. Sebab kami ado atraksi, Bu. Yo. Palak pocok ke bawah, rujak beling kami makan, paku kami makan. Silet pun oli kami minum. Bisa, Bu. Paling ibu tanggung jawab masuk rumah sakit. Adek ni cak mano nak nari jugo? Eh, nak nari jugo? Hah? Nari jugo? Sengah senge, sengah senge. Wes. Atraksi deh, yo. Balik, yo. Yo, yo. Tepuk tangan. Mama Rizky iPhone. Yo, tong ketak gentong. Teng, to, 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 e, to, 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 e, te, te. Cak mano kau di tukang gendang? Cak mano jadi? Kan trompet aku, aku iyo, kau ngapa stop? Ngedek, ngedek, ngedek. Gitu, gitu, gitu. Pengantennyo pilih kasih ni. Madai yang dari cewek 100, aku 20. Bagi tigo pulo. Wah, 50 kurang. Eh. 20 kaki sikok begerak. Nah, 50 kaki duo begerak. 100 gerak kamu. Kalu 100, palaknyo nyungkem duluan ke bawah. Pokoknyo nak gaya cak mano? Biso 100 itu. Nah, kalu 20 kaki duo cuma maju. Hah? Aku tinggal minta bae habis panen soalnyo. Mbak, ya Allah, Mas Buluk cantik nian. Aku jugo galak lu ngomong gitu. Jadi jago mangkonyo, yo. Ya sudah, atraksi lah cepet, lagi dia balik, cepet, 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 cepet. Dak yakin. Madai, tuan rumah make baju Mayakoro. Iyo, Mbak, Mbak jantan yo, Mas Buluk ganteng yo. Yo. Nah. Lagi malem Jenny, Jenny tu. Gaya apo baseng kamu lah? Ayo cepet. Ayo, Kang. Itu tidak bisa. Tidak bisa. Tidak bisa. Aku tadi lah dulu tuh sampai tungkul ke situ, kepleset, aduh sakit. Kau cuman cak itu bae. Tidak bisa. Eh, pisang ini nah. Ah, untuk beli pisang ini nah. Sampai dio besak, sampai dio warna kuning. Duitnyo habis, jadilah kau 1.000 bae untuk beli es. Es tekek itu nah. Nah, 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 nah. Nah, jadilah. Sebanyak-banyak, agek kau mimisan. Balik, balik. Jadilah untuk beli permen, beli es, es cekek. Es cekek sekarang 2.000. Permen 1.000 duo ikok. Pacaklah sambil jalan. Ado sok-sok takokan di sini. Kau balik melok aku. Kau galak balik bejalan ke sini dari sini ke Palembang? Eh, idak, aku tahu caronyo. Aku kan bawa motor. Dia ada duit kan? Isi bensin dong. Balik modal. Wah. Aku dak galak capek-capek ya dak. Pantat aku lah pegel dari sana ke sini naik motor. Lemak aku naik mobil gerobak ini be. Tegak-tegak kayak PCC lu. Idak, yang kau pakai dari bawah ke pucuk tu baju aku galo. Lepaske sekarang. Mak mano? Kau dak berhitung lah samo aku. Lepaske. Iya, iya, aku lepas. Lepas kau. Sempak aku. Apa? Woi, aku balik telanjang berarti. Idak, aku ngomong sempak tu keceplosan. Aku pakai sempak baju kau. Keren dah gitu. Mana di sini? Gila kau. Pantesan aku dari tadi gatel-gatel burit aku. Mak, pakai sempak. Bersih punya aku. Gatel nian, nian lah dari pucuk motor. Om Lukman, namo punya saya itu Lukman juga. Ada panjangannya Lukman, Mbak. Lucu dan aman. Jadi Mbak agak kan gemes ya sudah. Ih, katanya kan. Ih, keregetan dia. Keregetan. Dia kerem dia. Udah, udah. Ambil celet itu. Ya, habis kamu. Oh, cek ini besok jalan dah. Oh, punya aku Gatot. Gagah dan berotot. Kau apa kau? Kau ni diem-diem bae, aku babek pakai tanah liat ini kau. Apa kau nama kau? Atik. Eh, kan kau mic ni ya, dah megang. Apa nama kau? Nama manuk. Apa? Mikir dulu. Iyo, agak lemot emang, Bu, emang. Ngelek. Apa? Udah Atik. Dak tahu. Bang Yus. Harus ini. Woi, katek titit uji dia. Hah? Katek titit. Mak mano kau nak? Kau ni, kau tu lah besak deh. Hah? Kita kan diajak pernikahan. Kita puas-puas ke dulu. Ya sudah, aku juga nak salto, aku nak nyari saweran. Pacak-pacak lah kau lah.